Bu bataktaki. Çakay yap bir de. Bu hindi koktur yapıp tere. Tere bu menden de bir dakika. Oo tahta haray ver. Evet ama nasıl olur? Kaçta? Bana bak. Bir. Opa. Ya bu menden manlık mı? Mantık atıları öğünleri yok kabul edin. Kini gede kalır. Kalıpta yubatın kum. Kini gede. Aha tohtan takal. Вот эти книги, эти две года, да? Вот это хая, вот и пока манок. Че? Здравствуйте. Сразу приглашение. Вы там приехали то? Ой, да. Ну, так. Ой, то хорошо, манок, это где? Благодарю. Просто приглашение. Готово. Да, здравствуйте. Сейчас оголадим. Айталыңыр дубитти. Видео күнінен күнді инстаграм лента бұд істетчілері, күрәтчілері. Бүгін біхеге бұ сақасирин народтарын, фольклорын, оны музыкатын түмелін ұғық Кеминяғы опсай чәрчеге кирен оңғылды бұд тәрәхінләрі түміктүр частыр хағылан әребіт ол құрдық беге бұ туймада ұғыға ұғыларығар сақа түрі таға күміс туғынан бұ күміс біліңі кәміне сақа республикатығар Улустар гэрэ бол бакка, хас бирди дия кергэнгэ кайдак турктахтык хайдарын, джон төхө кымыхы кайдак неманнан тутталларын, бэлэрэн доробияларын тупсараларыгар оңостолларын туғынан биге материалы хомуйды бут, ол курдук бу ытыллы бут тэрэхэнгэ Таттаттан кытынылар, орто онна аллара қалматтын, түріттәк сақалар әме жарыққынан, еуғынан дағаны, декіргенге дағаны бүкінге ұрыққу әбелерін, әлерін, иелерін, түрік жонларын, немаларын, үгестерін, ежахаджаларын, үлләсті біттері тұқтағаны олыс тұхалақ кеханы бұн, ол Күміғы дағаны біліңі кәмінгі бұппағы үрін ағы қайда ғоңыраларын туғынан әйге сихили, біхеге инстаграм лента бұтығар тақсы бұт материаллары көрің үт күннәғі олық бұтығар туғаны қытын хөп. Күнді доғыттар, бүгін біхеге бұ ағаға сифирға үәе білуттен түріктәк атыр бұт Алексеев түріктәбіт физмат гимназиятын Туйгунны көрінен бітер бет, онтон Максим Кирович Амосов атынан Қотығылы үліңі федеральный университет, исторический факультетін деканы наукаға холбей атчытын, Россия президентін стипендиатын, исторический наука кандидатын Айтал Игоревич Яковлевы үңірді бұд. Айтал Игоревич, барғын да? Мен ұңырым. Білген ұңырғы құт айталы? Күліліктен. Әсіргі бізі бар құрады. Әп, жә, пака біхегі білген ұңырғы құтын. Айтал Игоревич кәтәе бет, кені кирияға, Ағаға сифирға, ол еңіне ұттын бұ біғеге бүгінгі кәпсетер тема бұтын, күміс туғынан әме бәйбіт сана бұтын үлләстек бүтін бағара бұт, күнді көрі өтчілер бет, туға бұт бұ простақ бола қытна құруын. Бұ бүгінгі ағаға сифир бұт хақалы тылынан барыға, ұттын кем бұ простақ мұчалы дағаны ұйтта қытна біғеге нұчалы құрыйдық бұд әппеттергі деген. Хақа кейте, оттан, хамай
бар хуох бая карымтата карыскала онна үрдүктүк тутар культуратын бир ураты белете бу хылгы ынах сүйү болар онтон биги түрт самай ухукту тексибит сахалар бу урукку төрүт жоммут идеалерин олата бу сүйү ынага кытта хылгыны өрө тутаммыт билигин даганы бир итте бит онна урукку үгестер битин хөргүтерге практикага да тухана бут онна наука кетигере мечин чийлер баалы айттал игеревиш ирдиң да үтүү күнүнө айттал игеревиш Яковлев бүгүнгү ага сефир бут ылжыта кене историческая наука кандидата Улла Павловна Йохолсон стипендиата, ол курдук кене Германияга баран стажировкаланан келбите. Онна бу бүгүнгү беребитигер айттал интерегене кепсенин истек битин багарамыт кенене ыл жет быхытынын ырдыбыт ол курдук. Бу кымыска сыганнах олата хылгы түр комуктаргар хайдах итиллен билинги кемине хүрбе бири сүйяга буряттар монголлар казахтар онна хакалар бу культураны кайдай жайжаларын туунан жиңнякти экспедицияга кыттан ити уруло муктар битигер баран билсен келбиткихи быхытнан билебит онон наука карагынан онна практика тугу кепсирин бии айттым игеревичтен истек битин багарабыт дара болорун көрөгө мен бул кем толкун кобабатым ди токтенети камерабын кобабатым кобамака колбуну маргын кен нормально да кепте болун ага камерага көзтүбөк болгана биле саган келер болгана хидастын бул потому что бул эрдетен каякка настройкалык дагы өтпөйтчи да ничего терем айтал игеревич эң кепсеңин истек битин баарымен экспедиция тугунан кепсем бм историк быытынан бул билимге аныгаакалар кайда колдорлорун чинчейбин асы хүрүн темам онна историк болобун этнограф улбакка историк антрополог деп онун булагына баар биле олох бу акалар былыр кайдах кымыхы оңоролор эте иинген истекер бүжүндөргө конечно толкабыз бар болду баныгы омуктар кайда олорлорун бердиби он эки тегинчи он төрт жылдакка экспедиция бар жыбыпыт бул экспедиция толору университет качыйбыты биги университетпыт багана мен аспирантурамын ага бир жыбын департамент развития ден тох финансируюдан суфу финансируюдан эки тегинчи он үч жылдактан улуханов экспедициялар болупбут факультет исторический биги коллегабыз Александра Николаевна Прокопьева мен Катерина Максимовна Яковлева Күндөй Айдаровна Пестерова археологтор онан этнографтор болобут онда жесири бардын келбитбит бурятияга монголияга казакстанга бара жыбыпбыт онда хамай бастыгы вопрос бут үн вопрос чечиер вопрос бут тох тенет бу ынак итен ынак ылды итен народтор кайда колорлор культуралары кайда колор эриде бастыгы вопрос самый хүрүн анан булагана төмен тох культурный ландшафт кайда колор эрин чинчийбидим кайда колорлор иде жийлерин тактан кайда туттаолору кайсылары кайдагы иден көрбөйтпүт ону бил бил кымыхы чинчибит ак бит олох бул кымыхы мана үөрдер так бит тен кымыхы так бору болан бутаы бул холобур илиңги лорор колор андойтунан көрдөккүнө илиңги народтор восточный народы бастыгынан болгону тох хамай бир жерден сак народтор деп онда хакалар монголдор буряттар казакстар бастын туралар билден турар
эн угунук айыннан стебинен айыннан истекене ул юртага кындык баары юртага келгенде гана сразу кумус кылам келдир туустуну кумус кылам келет кымыс анан ол билет уук вот онтон бул ана туктара кайда кымыс оролдуркене онтон түн бул биттен кен рецепта улуктактыр оны каска айка барыта вот билден тур бакалар бойми бихи кымыс багай хер жондор биле бул касыл касие ыл ете ыла бете кайдак кымыз бупагоңорор барта бете тууспа секреттердах немалардах рецептердах ону колубор ол эми бул колубор евразия стептери ылан көрдөх ону бузу колубор атынатын юртуга келен кымыз бупага истек кана эми атынатын таннак булар тоо үрүн түгө бул аны утунан таанык болор бул эми анагы колубор бул казак стебигер монгол стебигер народдор уларын токтон алалар хоожастан алалар уна токтон токтекеби үрүеттен алалар да уна источниктартан түшер кыра үрүе чайнартен уларын багандары курасуунан ол бие үтүнөн кымыс оңоролор анан хаминтиден тух тобусуну билем акалар миграционный теорияны сөптү бехерер докастыр бир тугу көрбүдүм момент көрбүдүм интерехин багай монголия кыйылар эбит монголдор билгин дагы кби бизга ал 2014 жыл болду алты класс бит анан билгин оролдор болду ыл ете бастыкы оңоумут оңоулугут сатаммыт кымыхы маныкы пиялыыр кутар уна бастан юрта уутуна катар онтан да юрттан таккан үстте маны кирине катар унун халлаңы ыр олтуун бастык адам тими анабар бейлерди испеттер бугла бейлери хелдери болуп алган да бейлери хем барындар чабысын ондук ики үс талбактарына маннык ул кымыхы тутандар маннык токтандар алдар кыркырлар чердойдучилерин он тингир дейдир халланы монголла тингир тингир таңара деген биэка үрүңө ар тоен таңара булар үрүңө ар тоен таңара йылары он ортодойду итчилерин вот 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 ону бийкондук ал монголдорго ону калдыр эбит ону колор бул аны бии бил элде ылан көрдөк бүтүн элдеден ылан көрдөк эне бастыкы ыгыгер элде ботур ата түрнөр түрн бул да түр окен эми бастан утуна катар онтон урактан таккан эми ну ыгыгер эми ул бастыкы кымыолор бала кымыс эт ол сакральный эт болбул да ну монголдор бул тутан алалар ол ата колор бихиги хогуруктан келбит сорок көбү келербит бары болбу да хорок тен одна из частей деп канучалы кылгылак үйлак жөнө келбиттер ал эми токтордун тажылып эгестерин улама кыңырбит ити момент улата биле ал вот итчитигер хүгүрүү ал вот нөңө үрдүк айыларга хүгүрүү көрдөгүү аттагы мактаны ити итегал элементтере биэка хем бир хептүб эхеллер эбит колобра билигин ити үхүян кепсиринен эллей боотур били омогойбайттан үрүллен көйгө кыыын оякылан аанчаңыйдын ааммаңнай үс катыңга олоксуялларгар бастакы ыага ыхалларгар ити кижик айтал эппитин курдук ити кымыхынан хири дойдуну ахатаахан колобра ере туума баар уна хип билиңи да кемге бихиэка хакаларга ити үгэхэ тутаһаджабыт кен колобра этиэк көхөп колобра бихиги ити үс катыңга историческая хирге ыыактып буллага ди анан ал бестетин бир эме бээте айыларга итчилерге хүгүрүен ылы жылы этеңге туурабыттаргар мактанан туран кымыхы именно ритуальный өттүттен бу айылар курдук көрөннөр бихиги күндүлүр болмокпутчу ити кижик майгыннаар өрүттер баалар эбит колобур эки буряттарга даганы тубинстарга даганы он эки монголларга ити колобура картына билген даганы үетиен хыжар эбитчи онтон онтон дуна келсе дакана от эти билигин төрдүс ылын үс катыңа үэхэ билүү боотулутан төрүттээк кымыз байбалден норокко биллер бээте кыхыннары
бени ыр онна кымыгы оңорар ки бәрін билебит кине ити үс катынга төрдү сылын жегергенин кытта ологолок сүйөн олорор онна кине кеп сиринен колу бир кулун тута турор дери онна оттон бирок туюгар дери олок ыабаттер бит карыстанна олонну беркендер токсунюга дери кыгыннар ыыллар бит колу бир ити курдук немени эн билер болохана туктуң дахырдатың дахин бир хака хэригер өймөкөн эн бар хаджиптың болой ди экспедицияга бини ыыллырга де ага бини ыыллырга ану бини ыыллырга ону колбур болана туктуккай бит казактарың онна монголларың бие кымыгын бие үтүн олокордуролор Он голган баран берет брюмден тух бедрельбех, он и бедрен кюнг без тыл. Крикрала? Он казах тардан степка, он монгол дарин он были хлор была на беге центральной габийской аймак тенгадюк. Он был пустыня губихамы хотугу границы тиха, да? Хогруттан тылып дагана вак кытана халкын келен үрөр туктан гоби пустынеттен жакка атан казакстанга да кажып кет карагандинская область караганда ден да он холбур булана ол казактарын эми күнү бесе даканнар күнү буга ол били бетула жүгөн жылдар хылгы хылгы тула анактара булана бейлер туспаймет чийгенде онтон булагана ага багылыктара күдүгөр болору күйү буга оны ол бийлерин манан алган юртатын дийке чугаатыр ону улан ол чугааттагына ыылына баккандар бээлере хээлере ол биелере оголору бар такканнар үргүн такканнар бар ол бийлерин ыздар керек ала ону ол ыаттаганы үйрен кирелер онда манек кийнегендахана юрттан кийдахана ханга сүтүнөн симирдере турар симирген болбата ол онна симир бул акылы Он симирге, он бийбитин сибиди кудалар, он не билет уна. Мехчик. Хатан, тох мучили, тох тине тим били этнограф, тох урилдаранен, кожали мешок тилен, да? Симирчах тим кыра булга, хатан симирден он нолухан сүсчэ алтон чилит, ми көрчэ караганан көрдөм пүнэ мен, алтон чилит рейн кудду болар булга улухан, улухан, тога бьюма. Онын күйгі бұғандық тоқтылдар, Хылганы ыыллар, бени ыыллар, аны бие ыыллар гарантирене байдык ыыллар, бихи көдү бүдү. Түрүгө хай баттар эген. Хайырлар эбит. Атан казактар хайын туралар эбит, бий деревинага. Арба бий деревинага, кенет көлден деревинага хайын туралар эбит. Хуум бугай далда килеренлер аны бие ол хылганы кимде көтүп, биелер кимде көтүп жиберип болот. Ол токтор басуктар баттар. Антон монголларын постоянно ага багылыктары жегиге суук. Постоянно хылгыдыйлар, онно хылгыдынын бийлерин баран алтыр бийлерин көрөр ол бийлерин көрүп бүткөнүктөн казаларын мет токтур токтур берьер же барандарын нарсаларын кеме көрөлөр аны өтө бихи ол били монголдор таже бутгер тынчынан такка төбөлөк стадалар жөнөр кыжып олор өлгөн били постоянно тукка жылдар түбүккө жылдар ону колу бул аны бу бихиге мен ыйтат улам Хатын бу бул тугун да хасынын маннекен бу бия кала бул бул тулар инди бу ну бул ана соя. Хо бултан бул табаптын дир. Бул кен хо постоянно бу. Жакидда кымыс исте төттө. Оно гүндөлө оно бит мала тухт. Оно бийлерин албын атал ал бастактар бит бир. Албындылар бит. Муну кулунчугун алганлар, ол бийге. Муну кулунчугун тутан турандар Кравол кунчугун тутар, билеттегер, аны ол бете биле кунчугун келен турат дей булда. Аны ол келен туруп дагана ийете келен түрен келен кырмандык ыгас курдук тохтага життаг онун үтүн туктур. Аны мен биле ымы иттен хаалан олох хайны быгынып туктулдар деп толурулдар бит. Постоянно. А онда бир бөлүк тахта. Ол бир бөлүктөрө кандара бейлер эме туспай мечи кезилер колур. Ото били бир блюйт үтеңинден бар болот дейт. Бир блюйт. Бир блюйт үтеңинден бар.
Onu bir bildiği lokmanların o bastılar işte lokmanlık. Bir Evet. bildiği bastılar Onda ya. bir Bu hala ıcak kıldı. Çokolada bir bir hikayem Kalıbır kımız mıdır? bulanı bir bildiği kımız pıdın. İstemin. Onu hakaları ıkkımı İstemin, ara istemin. aralar. Ara takımız diyen, ara ılakımız. Ararları bulur. Ararlar bu toyun okulu var. O tüyün bile bir toktan yurttaki bitti. Bir mehkete ne kutu yok. Yine de tanı. Nukmanlık kral tokut Allah. Tuğramanlık bile. Puspa hayırlı. Tanı bile. Resevin kapsildir. Tanı resevin var. Tuğ. İnir kutu Allah. Renkan yeterler. Yine de kutu var. Kim Ama bir bile kımız araştıran esin çinçin bir takmıt. Maygınır bohta. Tövbe yakını Kolor kımığın bunlarını. İstemin. Kolubrem bir gün hakalar törü İstemin. aspıt tuğunan Sabin uçunlayı hürriyen kalır bir dedi. Sabin kini getir kolubrem. Hem him bir kahandan ıhık tıbete, ıhıktan baran katın him bir tüptürü tönlere hatta. Okulu buram bir hige bügeler bit kımhı anardas iti hiyer tuomere ahın kurduk tuttu bakka bu cinyakti türi tasmıt onunla bete tuspa svoistvalak spesifikne arahane vitaminler dek kolon kolobreti helli kebirgehte tiyen kurduk gırılarga tükülestenin ki ola bir üst katına iki olurlar. Ola berte ayılka ahanan onu mana olukum bir kur. Ciyaret takipine kolu bırak bu kumuhu kutallar gar uğratayım ya rasyonu tuttalar diyeni ki yürüye uuta onu kolu oca suuta ondan kini bollağına hayınları bilgin emye kumuhun onur olurur ol kini bilgin bollağına tuğuk mu suutunan onur arabit mu Musutuna suutunan diye. Musutuna diye. suutunan onur arabit ondan tan iki üytün bile tuğukam buluska uğur arabit kahanalları bit onu ol zakvaskanılanlar iti rasuga hurayanlar hak rengin tuhtağını bile kos tuğdağını kupakkalar cinyak ki bulur gı nimannan kutalların her giy bir bütüm onlattın kinler bile nar kinlerden ılar belir kliyenler dahtere bit bile ıgacarengin canlar ondan amınla ikini kepsirinden iti batılığa armiyetten kelen baran Hep onu sıllardan hağlanı ki hılgın kıtta badruğun, ağı onu sıllar gedi yühe bülüge kola bıra honotori yengen oğuları oğun, oskola oğuları neyen bertin ki kımhınan kaçın olur bu devit. Ondan geleni ki Yegız Kadir Ektere Vladimir Ingrid'in ılınan manna kankemeğe gelenler olur bu devit. Hette hılı bıha bota hoğ olur bu kankemeğe. Ol bulağına kimler bazı kurduk ki. Yegiz kalar. Bazıları evet onunla stüdyonlar gelenler de bile toplular.
хылгы аңарда сол били тоғын түйтін оннаға били хаған әме үйретенлер онтан анализы ұланнар хылгыны жыңнақты қайда қарайылықтағы қайда растық тұтылықтағы әңінденлер еті били педагогтар Степанов Николай Прокопьевичтен еті тұқайыстыватын білімен кандидатын онна аттардаган халыкталарынан эти студенттерин хачыйдык онно биле базага келгендер үйрөнөлөр деп. Ол курдукча биги сахабыт хылгыта кини билиңге кемге билиңге колобра кыгыннар айыннар кайда колобра тулуртакты онно колобра бу бие кулунчук төрүрүн эңин бардын көрөллөр истеллер анализланат деп бедерин опыттарын, билгилерин каңаталар эбит. Анан бу бииге билиңге эмне биелер бит ылгылар бут аңарды сол үйтүнен онна ол атындаганы ол бир материал быытынан туттубакка бииге эмне наукага сыгарамыт наука эгетигер улакан ол бир наука эгетигер бу ылгыны үйрете эме үтү колу бир быытынан көстердемин эме кайгы онна гынылы ханабытым мен әкеттім бағар әбін. Оны болған өттін, үйті бігігім олың қобыты ғар жаттын, олың қоғы қанықтағаны олың қоб олы қаяндағаны кене бұқатығыра ғылғылақ болыр. Онан болғаны ғылғы ден қолыбыра әркеге біліңе қолыбыра тоғынан қолыбыргар көрер болаққа әркеге бәртамасын алақ, қолыбыра көлілі, ол тенге қолыбыра бұлырғы бігіге бүгелер бітеме қазбирді әркеге әттін. Эми хылгылак боларга жылуара болу, анан биги бу хылгыны аңардас мифологическая эра Абрахам болбакка сер том эре түтүгөр колобра хүгүрер кылбып болбакка кине бу хакатарын туккары хаканы кытта теңге камса нихер онна бу хака кихите хылгыны нахатык тыр хылгыны бетин аймаган да курдук көрөр түгеннере баалар кылып экен олон колорго бар эти долганнарга кылып бир аталами сын лошади деген кылып бир олон кого даганы онун атынга даганы көрүп бүтүн төптөмүт бу бийиги аңардас асере быхытынан болбакка бу бийиги татымыт кеммит эме культ быхытынан көрөбүт ону ыгыкка өпкө эме хылгыга ураты болгомтону ууран үетити үлетин табыт онотон президент хака республикатын президентин урагынан ити кулун тутарыйга хылгыгыттар күннере ден укаганан биркеенен бигергетилли бите анан болгана каяда кемге хылгыгыт онна хылгы хака баарын тукары өрө тутулла онна хака баарын тоохутун керексенер белете булар деген бииги бу кабыр билебит бу кыспыт тугунан хити курдук оттон бу бүгүнгү агабыз эфир бытын түмүктөкпүт индинеманда бииха вопростор кирбип боллактарына онна петтекти багарабыт ол вопростор көрөркемитигер айтыл Игоревич эйген билиген колобра эти Хотугулу Илиңе федеральный университет исторический факультетин деканын холбуячыта боларың быхытынан колобра вопрос ыйтыкпын багарабын колобра бу исторический факультетте оголор колобра бу хака төрүт культура тигарети материалине колобра айтагандыкты хака ологон билиңи кемге хөргүтер үлөлөринен эңин жарктана биттиген онтон боллагана билиңи кемге колобра эти эхиэка бу чопчу хака төрүт ахынан онна колобра бу хылгы хылгыннан эңин научный үлөлөр хурулланлар до деген вопрос ыйтыкпытын багарабыт онтон үлө бара туура бии факультетпитигер тох бии билгин боллагана тох бакалавриат кен системанан билиж болгонский системанын бакалавриат магистратура аспирантура ону кылуу болгана бир эми бар болгана бакалаврдан магистрдан аспиранттан как замдекана по науке кинлгтжмыт колор бола бакалаврдар бир темалар аден бир
тух хама яп кеттиң ти холор гыден хаханы хака культурна культура тен туга то этас ти када культура ну хана хага гынар болла кыздым бар да ол гынар мен мисе дик кынаны то я хана бу хака хер биккин аластыра хидрел бех рехтер күлдрел бех ну холор буллана бу ол же ксенофон тобы сирашевский лан көрдө хуна табалах та хакалар баалар балык сит та хакалар баалар холор маягат берт кара балык сит да Унахта көрөлөр башарин ур бунан бастыга кетбит түрө муктар монгола муктар бастан ал гнийделер ол кенеттен гына кагөлөр тойде кана ынаган боллагына тибрим аны биеха биологтор ботаниктор баалары да уктурду холор булдана интерени бир бели бар бит ынаган кастай вон унах кенет да мине бүбүнүн унчунах унчунах бир хил гинечи сиригер кыйны чиркыкта бит холор Оно улана ол интригне бит да. Оно улана холор бакалаврдарга бихи хану ихи бир олеми бертендер. Холор бу аластарга кайда хакалар болбур экен. Культура жизненного обеспечения деген учулай. Магистрдер болгана ми бу хакалар хака культура да бу билимги культура урукку 19 сүйөнү кытта кайда сибестеги, 16 сүйөнү кытта кайда сибестеги деген бартны мен чинчи бит. Онтон болан мехманны бир аспирант ул бар, Федоров Святослав Игоревичтен, кенеге темата билген Тохтин, трансформация охоты как досуга у современных якутовтен. Оно бастыкни бакалаврская туга үлете, сочинение венде. Оно магистрская үлете как раз тогда, Тохтуна, бу хакалар ынагы сүйгүнү кайда кетелдер экен. Магистерская тема это тохтин бу айылга улар ийип кайтдах жайрый нах сүйүү итечилерге аны үйрөтүп бите онда бакалаврская түгү бүтүлөт эми тохтин бу этнография түнү көрүнгөн бу хака культура дегер нах көрүү сүйүү нах көрүү тегил бүкүрүү кайтдах улар ийип кайтдах айтайды олар аны этап-этабынан кирилес күдүк рекорланын үктенен үктелгептенен таккан юхамлиң аспирантур диссертация көрөгөнжер экологический история деген окуп бии коллегалар быт институт гуманитарных исследований үйрөтүлдилер якыннар баалар урку фефек о институт олун хой бар осунан кийин лаборатория дикка ону холор болгон билимге тугунан требованиянан кем тугунан Тухтулар магистерская юля историк теркенлере анардас кумахыгар уруйден булух тахти. Холор бо бихиманна магистратура киренлер сайт оңроллор, тугара чинчиги оңроллор, туура көрсөт проект оңроллук тоңор. Проектный деятельность бохта. Проект оңроллук тахта. Ону бирин ол тоо мен бартын кепсиге татым туура кына холор күнне агылга бериттек кына, ур күнү бериттек кына, ур кулга бериттек кына хим кирен Хайтахтаны ыратаатабык кенеин төттөрү ыгык тематыгар төттөрү гыйти тегенигер бу кымыс деңе ихит комос күннөгө олоктуро балаган ураха деңе хими төттөрү келе турган тарыхына бу билинге болгон көрдөкүнө көр бу хакыйрин баратында каздеребине килдекине ыгык түүргетин талаптан огорун эрендир урукку билеке баласыгана уту билеге хебиске баласынина кайда ыгык тылдыры түгүлгелере бипкерлиманы раз кону оно түгүрү чолордулар жактан кирен бардылар онтан хебиске да олбоктон алдылар ондан олбок колорунан жактан кирен бардылар оно окайдылар окай үз күннак түннак окай биппет кымыз эт онук булла ол бир байдарды агуустар агууз баалыктар теридактерине онтан хебиске буласка колхоз колхоз үлетигер бары это бар хакалар бары үксе тыгер бар болду ол хагана хебиске бласка хебиске бластаган эгер хебиске үсе кемигер оно колбур тыгер бар жандар бары колхоз күлүйдүр оларда колхоз хасын ыгык болот деп жаганы нелек бар тыгыктыр оларда буланы трибуната сената олорар скамейкалар билим бар тонну корок керек билерге турбунан турар алтууну сеттууну саларда коңгулуу сергелер бачаңы да баалдар ол ыгыктыр сиздерге Антан же бу билген хакалар баяндар кийин самосознание үдүрдөн бу мен хакабын денер экен келбетигер хин катчыйып улак улар эр булар үчүгө түгөр улар ийди деген ыгык түгүлгелерин хаңаттан оңорон элдер колобор бул бихиги хакалар бара чыктан кандара
балаган тутты бит. Ураха тутты бит тергеме тигер. Холор ол кымыз бай балылан көрин да, вот борсты олан таккан бейт хадда хакаманды болор ухта хтин ону кумур болор да, вот кимдеген не болып баттаны бар хата. Оң жегу манны болу ухта хтин нары түкте хаты бит холор. Вот эти бир кысты да, оны не юрете бит. Историктар, исторический факультет, хайдах манны гейдет. Хайдда бу хакалар, бу бейдеген банны келаммет, бу бейбелесу жаға, бу кысты традиционной культуры хангат оңырууду эветер хаңаттан оңырууду или бул туа улари таккарду культурная глобализация көрүнгөдү деген үйрөтөбүз бул прусанын главный анан тетин кирелги магистратурага кирек кайып спокойно туура ханалага тилек бул акытына сайты кереңет истерисы факультет сайттер кереңет кирек кайып магистратура очно заочно дегендер баалар вот оннук айтыл айтыл игеревичне хачу интригене кепсетине ката ага сифир битер тахар бутын олстен хүрөн алрабын оннаттан бу вопростар кирдилер аны мине яха билген аган итинлери мен көрөгөн да билеги бу Александр Нагавит билген жон жерге бутпагы кымыз дилер аны токтен баарагат ен вопро ойпут Вот он, манна вопрос, лапочки байки, мы как раз выбрали капсидурум, да, вот культуру лорита ду, ну чего это какая трансформация или изменение ду день, эти бирки рыны волар. Холор была она, хахаларын тыгриттен тыттан, я усына хахаден туй, хахаден была она инах хылды көрәч. Билген инага хылгыны көрәр ие тыга дага як булды. Холор была нен, мин бу хахерин бардын керекдин, бесер улус халлы. Бесер улус халлы, отут бес улустан, Онна деревенлер гети дахпина и тавын холуру ким гини хантан жаны инди дахпина. Бу мен пенсионер, бен учитал, бен администрацию ле хэте бен, джиев ле хэте бен, там пенсионер, бен ген тэндер. Ким дағады мен инах көрі атчу бен, хүлгі көрі атчу бен дебет. Көр? Эти бур. Хақы наруута туга ден. Хақы бен денера ванны қам сыра. Симилиен де хир дихтар хэп холуру. Но мен ханабар хақы наруута симилик бет. Ол дэхіне аңар ол Серышевской бұт. Он тоқсы сүйеге құру ереді. Бұға қалар бүтен әрі нұр өтті. Мифологиетін біл бәт таңарларын біл бәт күннәғі сұй веренін олар нұр өтті біті. Он тоқсы сүйе біті егер. Оны бұл жүйін кәлі бүті үйбе бүй сүйеге қалы. Хақы бүнден әмет. Күміс бұдын, бұқ бұдын, ғық бұдын тұтан бұдды. Хақылы таңастылықтан бұдды. Оны дейін Александр Шубар кәйтер бұл бұртпақ кен атылылы бәйім дағыны бұқ құлды. Холыр болмағана бұл бұрынан жейті. Холыр мағын керевен, оны мәкі бұртпақты берді күміс берілдер. Қай бұл кымыз дейді, неғы бұппақ мағады дейді, неғаны бұппақ, аны бұппақ едіқ пен аны қазай өтіптен берілді. Вот, ес бұппақ, ес козиві малака дейді. Қайдақ бұл козиві малако бұппақ болбат дейді. Оны бұл, оғы бұл кеге қайдақ бұл кеге дейді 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 дейді. Тоттан кейін бәдістады дейлер қолу. Оны біле ол рынаққа білейін кем қайдақ оңыр орынан дейді. Қолуыр бұл аны, ол біле қазаттан айран болу бар, да, или айран болу бар ағады. Ол қаза үйтіптен ол бұппақ, тұбұппақ болуын. Отын беттен олар болағына ол күміз кем бұл, да, қолы бұл. Аны боланы бір тоқтақ, нолақ, қолы боланы ол күміз бай болғамы өп көгінен, да сағарды көппат, тоқты көппат. Мұсудынан, бейі үйті, оны тоқ, әңгенер аз тоқтар болу, че от болуын кіретік, оны тоқ, енгелді тоқты, да, ол семерден ол. Да, ол тез эталон, стандарт. Еті, ровно енгел туғынан Чи байдык ол эми кымыз байбал тохтен этен туры. Бу урут киддиктан хакаларга ол иңирнен эти кымыгы кола бир кыңер боллага иңир уктактан. Аны кинетер биге урут маңнай туттыр эти бит ол иңири онтан билген кола бир опыт быгытынан он бу үйрөтөнгөн баран мут боллагана билген туттубап болуп бүттир ол иңири. Ол иңир боллагана бете кымыз амтанын улар тардир. Аха. Хастав неме улар тардир. Төт амтан боллагана. Аха, олага да амтаны берер кир анын балларына билген биги ол иңири букатын туттуп атпут. Олог ырас. Ну, көрөрө иңир деген аха. Ол кылуу иңир деген де бир сыймады кейиндер. Аны ол кылган баран ол иңирдин огустунулук так. Огус. Ано, біле, аты ұғыңды, ата ұғыңды, мен бері атын күрің нәқ бар болды.
Оно было нептен, ол бы кмыгын кайне юрдылы беремитал бах барар ба. Он там был на холур была бихиха бу. Он бүгін кия, бүгін білінгі хақыларын, бүгін кия ұрдым, хастын тұранген иқтақын ден болыр, да? Оны күтіп, очаны жа сақыры күтағын, дұрғы күтағын, испирді күтіп күніп, атанлағын, ты бар қат испир күтіғына, тәттіні алар болу, ағар тегін білер. Бұл білген ипы Борисов бұл тұға білдер ден етерді қолы бұрда, Александр. Александр. Раз вот пахтер бандер, блин, ага, вот пахал, вот Ипы Борисова бар, Гоголева бар, Семенова бар, Бугорный дар, СХПК-лар, где Юлиляндер, рынок Катахтахтыллар, СХПК-лар, Бугорный дар, Аммалар, Менелер, Чурапчилар, Намнар, Хамаластар, ага, он бейдер, он стахтыллар, он там, блин, дар, рахтарабек, он выкидбек, убедик, а так, конечно, но... Гүлігі балдар, тұқтыр. Күфікалы дүнді. Балағында қабар етеді ұнда мұна дұл білі. Осқол оғыларын әме тұқтылдар дүнді. Орғығы, орғығы. Орғығы, орғығы. Орғығы, онына тұспа фирмы бар, онында мен, а, күмісің оралдар. Асар, а мен білдер тұқтыр күмісің оралдар. Ода күмістан бұл ордық уақтақ келдерді. Қалғыр бұл бейгі инстаграмға оң ағыстарттың веға хастақ жынаралар олар болы, да? Mm-hmm. А что на бирке всем? Бирке всем бар, Монголия, так бы на хайдах. Арг, архи ген бар ведь. Это были этнограф тахуриллеринан молочная водка ген омарлдар ведь. Тохтар это, кымыстар это. Оно холовар тохтулдар. Кымыгы, осынан тохтулдар. Үс, бир ел, үс юрталах. Ағала, біле аға бағалықтыра, онына тоқтыра, мамалары, иелері олырыр, тұста юрталақтыр, онтын жүгәтіс әдері олырыр юрталақтыр, онтын үйіс юрталардыр, біле қайынғы, қайын күйі ақысқа, асастанын оңырылырыр, қайынғы юрталақтыр. Тұл бастайан, онына біле көшелері жүлдір, онына асастылдыр. Онына олағына тоқтылар ебет. Күміғі орғытанынар туғын әтей. Күміс түнің деққа да, испирінің ланда, ол архив оралдары бит. Оның сұхырақтар болғаны, ол архивларын күміс испирінің ланда, төттірі күміс көкіралдары бит, семеттерігер. Отшағына ол күміға үсті оқтақ болын тұрыры бит, ол оқтуық. Амтаны болғаны білді бәт, амтсайын көрді құны, күміс күміғына. Тоқтылдары бітіндік, оңастылдары бит. Білейінің оралдар олар, оны ол біле Монголын атынан көтін келер, оны юрттағы ордақына ат көтін қайын көтін келдеген білдер. Олық ғылғыда тұйыға тұйығатын олық қытанақ көтінде бұл медерем мен юрттан ден білдер. Оны біле ұрақтан істеп көстеті бол барады, қону болды. Оны юрттың көрдіғаны бастыңлары тұралдар, өлжеті кәрбеттер, кемін ақтыры беді болдар, туақ жонына кәрбеттер еденде біле көрі көтін келер болды туға юртты қайына, ұнақтар сөйелер, бөлгеттер, баранлары. Қазалар қағайтыры көтеден келерді ұлықты ұлықты сүйдәқ. Олың қоғы білі театрға театрлар бітті. Білі болтыр келдеріне келдеріне өлгіптен. Оң құрды келер оруына. Оның әде кейден келерді қайы бұқан тақ жағды дара оларың дендерді. Олар ғылақ күміс еділеріне. Білі кергенет ұйымды. Кім бұрысты күміс еділер? Вот эти, холобра, Борисов был паган Эдмахки и Хевлюрги, эти крестьянские рынок катинер, бедре, атылыр, лапкалар, гарджонар, келенеронно и геллек. Он оки бирде уйп бутын, бо холобра эхиге хайдах неманнан был пахат нонгора оттен, он и кинилер была биле хахардылыр, хахардах, бұл бақ тоқтыр болады, көңер болады ғады, өлігін біле қырадыстақ болар әбітті. Оны ғорғы жөнер өсі, еті, ең ері туғаналылар, оның өсі ері еме туғаналылар әбітті. Күнне ағачы, біле, ұтаға қамнарар, ұтақ құрдығы оңыстылыр бар, біле, бұл бақ арағын көріңер кебі құрдығы, ері еме құтанлар. Олыңы бар хақыры құтпаттыр әбіт, ол ері ең болағына бәтеме, біле, көңерер сұғыстығаланар әбітті. Туяра сурир комментарийге Афанасий Семенович Федоров бир сылыбыга оңолдор уақтақ кымыстыгынан кепсетчидин.
Как раз эти тугу кепсиби, эти нигиттен оңғылар. Нах, оғысту, атыр ғылғыду нигиттен онна аңардас бе үйтінен оңдан оңғылар бұқпақ. Кымыс олыны кепсиби, бір ғылғы оңғылар де. Онны көбіп. Бұ сәбін бәтін үлетігіреме бәлетен тұрар қолы бұра ол. Қасты күн тұрар күмістер бәлілер ден қолы бұра. Самыл күміңің болағаны хылас болар, хебе хей болар, мәтті қырат қоқ күміс болар. Қолы бұра. Мен қамайын, әбілі әмітеке үрім тұнақ ұғыққа жону онан күнділі бітті. Онтан болағана тоқ дебіттер. Мас бочкаға көнерер дебіттері. Борисовы дебіттер. Оттан, аха, әте мас бочка туғынан әме бұқұрдық кепсек көріп, қолы бір әте күміз байбал мас бочканнан туғана әді жылып бұт, кінен барам білген болағана оттан ұжы хүрбе бері сүйе олар орбытынан дыбығытынан, онына опсайынан білген пластикова үші бағайы анал біле ухаттар балдар ебит, онна куталдар ебит. Онтан то олмаз бочка окупак кеткен ыйпып бутыгар тоқтен әкпетті ебите. Маз бочканга ме болағана тоқтур ди. Бәте ме туспа амтаны берер ди. Онна бола күмін біле ғылақ-ғылақ дәлбе нәқ құрдық онна біле істенет ер дәлбе ғыстан қалар оны. Онтукайын арахана тоқ болы, әкесіленеңен баран олаға мен тұс болық атынам таны берерген, әппіте, орихын болағына білігін бігі бұл, білігін кем қолы бұра, оңыран тахар бір түші бай, пластика бай, бочкалары ұхаттыры тұхана бұл. Оның емен бірегіл әкейлі әкпін, бірегіл әкпін, үйкке. Бастығыннан, әке масы хитті ұнан, оның әкейінен болағына күміс самтының тұхына. Мен Қазақстанға жүгіпітігер құлығыр болағана монголларың бігі құлдық оңыролыр, күмістерің бұқпақтарың, ол семерге оңыролыр әбет. Онтың болағана Қазақстанға жүгіпітігер жәмбеге Алматы декі жүгідақ пат, ғоғыруы Қазақстанға. Оны жән білі құты олар қазақтарың, хама жүгінен қазақтар ғоғыруылырылыр дейдер. Бігі құты жүгіпіт, оны елін Қазақстанға, оны арға түгер жүгіпіт, оны Қасығылға кейдіққына қасығыл еті күміғі масихикке көнірі. Ол үміттірі сүбедин бұға. Сүбедилдері таға, сүбе. Сүбедин күра, мен көрдіқпіне ме қарақпынан дөкдарақпына қылығыпса. Оң челитеріні көйпат күра жүп көр. Қаппақтақ, ол қаппағы егер қайғастақ, ол қаппағы қайғанан біле тұғыдай. Бұқпағы бұқыр еттерін ат, қолмыстарын аттар кем кейді? Тоғын оған бұқырлар? Бұқырлар? Оғал бұқырлар, онтан әне білейте екен күміз байбалар петен көрдік әме туға тұғы біреті қасты еттәк болар, үсті өте еттәк болар. Ол үсті, оны ұғын хүйнегәс. Мен көрдіп, тоқтаның оралы, дұп мастан оралылар ебет. Дұптан оралы, төлісім біле қатынттан оралылар ебет, оннан дұп мастаны бейхі біле дұпы тұқ олай қалу ғырды. Ағалдығылар дұпты не қалу ғырды. Онтан оралылар ебет, онна біле сұйатар еті, мен біле пекетін емақ болалар бұлдар. Онтан көтің болағына қайылар ебет. Бұрыннан күтің оматалар ебет. Құтыйын ұмыталылар, оның ол еттерін кері тұтанлар маңық ол тұққа ұрдың әлдер бет, көстергер, кірі көстергер еққа. Бұрута ғарайға күті, ұмайы тұрға күті үлдігер ұрғалдар бет, оның бұрута ол егер кенен ол мағы құқтыры растыр бет, бұрута растыр дейді. Ол кенеттен ол қайқа бұғағанан ол құрғыр бұтын тұғын кәңе әрі бет, сұйбат, тұғы Құйтерден бұғанын күйіңе әрі өбілді бұрудым. Оның жағаттан оның құдар. Оның күміз құдан керім бар. Оның сайын, оның үйкенен үйкесі топар кәсі келдім, әтек бір құлы бұрда бұл күміз амтана дегенде. Оның қазақтар амтанырын, қазақтар күміздер амтана құлыр боланы бігеқа, хақылары кеттің әріқін қайдары айбы күдік Арылылдар ебет, арылақ күміз. Ола құшығай. Онына әнтерігіне ден тота ойық болар ебет. Тотан барыңын жаған, аяңға жымба кем олады. Күрудың, масына еттен тақ баққын, аяңна да аяңна,
Бастын кымыстара арылах кымыс болар ге. Ити ужа ден эбит е, биле сири ити буккуяр. Кымы буккуяр га ужа, онна кымыс камсатар дене ме маспар эбит, онна кын көлөй болу. Кын көлөй ден бейгемел бұдгай бейт улах. Ага, кын көлөй. Кымыс камсатар ужа ден биле улахан биле комос, комос. Он сирийский были кожаный, мягчуганный, тохтузар, там сатавдары. По Айтал Игоревич, маннекен Александр Павлович Наговицын, курой бодкене, были оксакуляры, чинктер была, бо сахаларга интеллигенция хругар, кене тыхынча того сезонники халлаха, бекымхын ихтях ден, хакакихите бекымхын ихтях ден, бо хубе ама курдук берен уриян каллар бута ден бу чебай дегеме өйдө бүт анан болгана бу бекимге ден токтаганы иммунитети даганы бөгөр көтөргө арас улакан ырыттан вирустан даганы көмүскенерге кымыс тухата болуптата билген даганы үппеткен кола баракенин ачыйдык бу токтаты белетен ас Колахым асматтан мен асмалы ұрылым бұл. Колахым лох қағыныз. Оны қолуыры тұйғағыр тақпына күміз бұл пағы енді ақылын көрудын. Әбәлері әйәлер бұл жүбі кеші дендерді күміз күтін берді, бұл пақ күтілді. Оны есті тақпына хен бәттік әлемін, оны күміз әмтәйін бәйбенен белені ұрылым қолуыр. Тәу вирус өтінің бір бәттім, олғаған баран қолуыр бұтыңа конечно, туғалақ бұрып. Ага, тыңа ыры тыгары ты били. Хонор тур иген ена оларга токтатчылар ди. Колкым гайнин ихергатчылар, эм курдук ихерделлер. Ага. Че бихиг бу, бүгін ахага сифир бит токтаганы олыс дириңіз пахан нақтук, онна кен далахан нақтык баддаген олық мақтанан, онна астынан тұрамуд айталы игеревишка бу сахасирин народтарын, фольклорын, онна музыкатын түмелін. Атыттан мақтал бұтын кердектен бағар әбіт, онында бұл эфирден ағыламыт біғеге қолы бірі аға сефирдері біғеге төрет культура бұтын біріңі кемге чинчі әтшілері күтті, наука жонын күтті, көрсі хүйлері тәрі еқ біткен, аға сана сағалы бұтындан бұқабар әдіттін істі әтшілері бітін, оны көрі әтшілері бітін, яғарды лей біт. Бұл айтал телефоны арылы бүтә бүтә болыр өссі үші болай та айталы. Да, мен бұл, аға, олық мақтала кеса. Аға, бірін оларын малым, аға. Интересені ағағас көпсетіне тағар бұққар, анан қолағана күнді доғыттар бұт, бігі әрелләк, істәтшілер бүт, бүрәтшілер бүт, әңәрі әтті, әрге әтті жонлар бұт. Бұқа барғытын хаман сайын салалан кәлбітінен, онна... Тағарлақ өтілетілес, өтілетілес. От үлете жағаланар білеген. Онна хамайынтын түрит, аға, түрит, аспыт, қылғылақ, сүйіңілақ боламыт. Бұл түрит аспыт туғынан кенегеттен әрағаған бол баққа жыңнақтік. Оны иен, ахан, бегеме сақа болар бұтынан кен тұтта бұттен. Тұрамыт бұл Питерттен, онна сақа ехерін арас улустырыттан қолбан мұт бейгістәтшілер бітегер барға мақтал бұтын терде біт. Оны түн айттал Игоревич әппетін күрдік хақа төрет үгәхен херін туымын интерегерге жоннар. Бұ исторический факультетка, магистран, бакалаврға үйрені керек қатын хөп кетек әтәқтен онына өчіна үйрек Местелері барын бүгін кепсетіттен істеметеме дұғыйды бұд, хақайын некілләк, кәскілләк, онан өрәққа өрәк кен. Мақтал болуын.